الزلف اللون تذويت بوسع وسنقض طونا ما ينوث هاد النغال لا ما ديون نفكير ذا شحال هاك يوثد ولا ما الا غايو في هاد الحاله ديال التعدي سجلين ثلاث زوارات كان يبدا وموسوني قال ذا هو هاد الزيغي ديال بلاد دي فوغا 2019 وكيد ماس كمال مكتفي غاسيني غازول فلاك كمال غازول فلاك غازول فلاك ودينا اكن قلت كلت ثم يد سنومي يتيلي زيتك غاسنقذ كمال ماريا غازول فلاك غازول رشيد غازول بينا كمال يبدا كان ديك ولا ديك يسك تدويل تكين هذا سكي تكين وسنقذ بوسكي تيلي تمجال هذاك شوية طابتي قاد قلا نقبل شكون شكون كمال مكتير يخدم ديال تكنيت سلوت نا ما كان هذا كان دغورا باسم فيسبوك سوا زاليس حتى تتغان هي هذا باش كيف نشد ولكن غادي يحكوا ذا شو تسكا باش غادي ندير سلوت ني وقدر تسوي لا غادي تسمى كتسوي ذم اصلي صغير ثاني مسمى لو حيرا كيتيل دو او مور مشى دارن اما لا ماريا فيونسان يشوف هذاك نيوت سلوت شو هي سماكه كيرا دي وبسم الانترنت فازوري ثاني مسمى او دينير ازولينس لقيت بليدي بو ان تيكست فونداتور ريفولوشنير كوليون سامورلي مكتفي هكا اماري كي تامورليس ذا شوث وزكا نموس شو كي منقى الحراك سانغي بوغ سانغي تدو هي غادي لين خمسة يسقسيين يسنده كاع غادي سيني سن يا لي ولنا كوحدس ادبذو تقول نبكي وتنقذ كمال مكتفي اسقسي ام زوارو اسينيغ اي مس كمال لا كونتريبيوشن كيما يسمى لو حراك كيتيل دو مور ذا شوث وزول لك يعني واش وزول لك يعني اسكو الا شكا كما كيرا نعين من قاس فرانسيس لو دوت غافوز كان في مال لافونير تيغول لك نوش مو ماح نا لا ريفولوسيون دو سوري ذا شوث التكنيك كمال ازول فلا ولا كيدني ازول ويدا دي سلن ثورا ادا دي بسلايس غيري هو دي سلطه ستارومي تخضر سي نورمال يفو فير لا ريتروسبكتيف يولا قنطي انسي دنكا يوكنا نزر ان دو دونك تقرا ولا يني بياس سمي تلويث دونك لا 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 سي لا ريفوليسيون ترونكيل دي سورير يدير بدا اسم 22 دي فيفري تبدا تسيني لان تسيني قلان صوض الحكم ار الحديث ثلان صوض قريبة غضريت يمي اين دين الغاشير دي سوبر وفريد ونومينا راه انفغي يتمر في القبيل انوالي غيتزايرين فوند هاد الدوني وكلا طلبن اين طلب زيك قسمي تشفى دونيت يتمر في القبيل اشحال اللي مزيانين يقعق الفواريه اشحال اللي مزيانين كدرا اشحال اللي كيحبس تريد نقط باغيت مي ثقرايا ونفاد بلي ولا ثلاث نفاق هند يوا كني هاد طلبن اتيلي الجزائر تجدد اتيلي الجزائر تكدودها هذه اللي الحقي وكذا دي غلي وهذه فك الباطل خاطر الباطل اللي يقصد يريح تاكنا دونك كي نسمع لو حراك ايتي دو ميور بوركوا باسكو اكطوالمون نو سوم دون اون رياليتي او لو حراك il paraît on peut pas être affirmatif mais il paraît être affaibli il paraît être دو ميور باسكو او ديبار لو حراك Il était fort. Il a pu acculer le pouvoir en place. Il a pu le mettre, il a pu le mettre en difficulté, jusqu'à même accentuer les guerres de clans, arriver à ce qu'un clan emprisonne un autre. Donc on a vu. Ce n'est pas de gaieté de cœur que Gaïd Salah a emprisonné Toufiq, a emprisonné Saïd, a emprisonné tous les deux premiers ministres anciens, Abdou Yahya, Salah.
Et tous les gens qui les ont suivis, on a combien de généraux, combien de lieutenants-colonels, combien de cadres d'officiers supérieurs de l'armée qui se retrouvent aujourd'hui en prison. Ce n'est pas de quitter de cœur, mais il a fait ça pour régler ses comptes. Il a fait ça aussi, c'est pour, soi-disant, séduire une bonne partie du peuple pour continuer à maintenir le système avec d'autres visages, mais toujours sur la même conduite qui est guidée par l'armée. Donc, ce Chirac, il a provoqué le départ du président qui était en place. Donc, le système de Bouteflika, il est tombé. Donc, il est presque achevé. Mais malheureusement, le Hirak n'a pas su profiter de cette occasion-là pour continuer à mettre de la pression et faire disparaître le système avec tous ses clans. Parce qu'actuellement, il y a un clan qui reste au pouvoir. Le système qui est composé de plusieurs clans, mais à un moment donné, il s'est bipolarisé. Un clan, il se retrouve en prison, il se retrouve out. Et l'autre clan, il est toujours au pouvoir. Et c'est le même clan qui a désigné Tebboune comme président. Donc, il y avait une période où le Hirak et pouvait utiliser sa force pour en finir définitivement avec le système et passer à d'autres étapes. C'est là que l'organisation de la transition et tout ça. Mais, vu les différences, les divergences qui existaient au sein du Hirak, parce qu'avant les élections du 4 juillet et les élections du 12, le Hirak, il était uni sous un même ordre, un même mot d'ordre contre le système. Mais une fois que les élections du 4 juillet ont été annoncées, certains composants du Hirak avaient des appétits, avaient des objectifs de se présenter aux élections. Et donc, leurs troupes qui se trouvaient sur le Hirak, dans le Hirak, donc, ils ont essayé de jouer. C'est des Corans qui ont traversé le Hirak. Ils ont essayé de le dévier et donc de le conduire. Chaque Coran essayait de le prendre dans sa direction. Et ça a affaibli le Hirak. On a vu Benflis qui a tellement joué. On a vu ses éléments sur le terrain, que ce soit ici à Montréal ou à l'intérieur du pays. Il a tout fait pour guider le mouvement dans sa direction, pour le soutenir et se positionner comme l'homme de la situation pour les élections. On a vu d'autres aussi candidats qui voulaient le prendre aussi dans la même direction. On a vu ceux qui voulaient soutenir Gaïd Salah, mais finalement, donc, ils se sont révélés comme ils sont venus juste noyauter le Hirak. Donc, le Hirak, à un moment donné, comme je le dis, les coronés, ils l'ont conduit chacun dans sa direction, ils l'ont fragilisé. Arrivé les élections du 12 juillet et du 12 décembre, moi je l'avais dit, hein, je l'avais dit, avant le 12, si on n'arrive pas à faire barrage à ces élections, il faut imaginer un autre Hirak après le 12. Donc il y a un Hirak avant le 12, il y a un Hirak après le 12. Donc le Hirak d'après le 12, il va être fragile. Le Hirak d'après le 12, il va susciter plus de questionnements sur l'avenir de cette Algérie nouvelle. Donc actuellement, nous sommes dans cette situation-là. Après le 12, il y a un président de fait. Il est installé. Il y a des appétits. Il y a des alliances. Donc, il a réussi à composer, à créer son gouvernement et tout ça. La situation maintenant, elle se dessine un peu brouillée. Personne n'a une lisibilité de la situation d'une manière claire. Parce que les différentes divergences au sein du Hirak, que ce soit sur le plan idéologique ou bien la guerre de leadership à l'intérieur même entre les différents leaders d'opinion du Hirak, ont fait que ça dit qu'il n'y a pas de direction commune pour ce mouvement. Il y a plusieurs directions, il y a plusieurs visions. Tant que ces visions-là ne se réunissent pas, ne se mettent pas dans un cadre consensuel pour définir la direction à prendre, elle va rester toujours faible et il se retrouve dos au mur. Actuellement, le Hirak, il est coincé. Il est coincé. Quand on utilise l'expression dos au mur, ça ne veut pas dire qu'il est faible, ça veut pas dire qu'il est mort, mais ça veut dire qu'il se prépare à faire face. Quand on est acculé, on est face au mur, on n'a pas le choix que d'attaquer, que de faire face, que de riposter. Donc le Hirak,
il est dans cette situation. Maintenant, si on arrive à être intelligent, à être organisé, à être efficace, on peut imaginer une solution pour faire face à ce régime et aller de l'avant. Comment nous faisons par rapport à une étude de regard qui est salutaire dans l'analyse Est-ce que c'est une guéouine le bilan de monsieur l'Irak et Mohamed l'Irak Est-ce que c'est aussi une étude une analyse lucide et responsable loin de tout dogmatisme s'impose. Je vois donner ce que je te dis. Le cas en oral au قبل le 22. Un zoram qui tili ou gdouda djairi il la yfda. Nsa'a la kabili, sa'a on a la kabili qui a toujours exprimé le rejet du système, elle attend toujours le changement et l'avènement de la démocratie. Nous avons une autre partie de l'Algérie qui a subi le lavage du cerveau de la part du système, il a subi le conditionnement, il a toujours été opposé à la Kabylie sous prétexte que la Kabylie veut se séparer de l'Algérie, donc c'est des séparatistes, donc c'est un danger, donc les mouvements révolutionnaires, les mouvements contestataires en Kabylie ont été toujours présentés pour les autres régions d'Algérie comme dangereux pour l'unité nationale. Mais remarquez, le Canada a remarqué sur sa page Facebook des capsules vidéo des Algériennes des autres wilayas qui remettent en cause un peu le système en disant Yadra, est-ce que le Qabayl va tabour namazal Yadra, est-ce que. C'est-à-dire que toutes, ils sont en train de dire. Mais vous nous avez menti depuis la nuit des temps que les Kabyles vont diviser le pays, mais jusqu'à maintenant, ils ne vont pas diviser. Que les Kabyles sont dangereux, finalement, non. Que la démocratie est dangereuse pour la nation, et finalement, non. Donc, tous les éléments avec lesquels vous nous avez manipulé, c'est le message qu'ils envoient, ils disent, en gros, tous les outils, tous les éléments, toute la rhétorique, tout le discours que vous nous avez gavé avec pour soi-disant protéger l'unité nationale, finalement, ce n'est que de la manipulation, rien de tout ça n'est arrivé, n'est avéré. Donc, la prise, ça s'appelle la prise de conscience. Voilà, les autres régions, donc ils ont pris conscience que finalement, la Kabylie n'est pas là pour diviser pour comme un mouvement séparatiste, même s'il y a des gens qui portent l'idée de l'indépendance et c'est leur droit de le défendre, mais en majorité en Kabylie, jusqu'à avant 2001, le courant séparatiste n'existait pas. Donc, il n'y avait pas de quoi faire peur aux autres Algériens que la Kabylie est dangereuse pour l'unité nationale. Ils l'ont toujours utilisé. Et maintenant, les autres régions attendent. Et vu qu'ils ont vu que c'est de la manipulation, rien de tout ça n'est vrai, ils ont rejoint. Ils ont rejoint donc, le mouvement à partir du 22. Donc, à partir du 22 maintenant, on suppose que tous les ingrédients utilisés par le système à travers tous ces canaux, les mosquées, les zaouias, les télévisions, les radios, les discours, le travail de l'administration et tout ça, ils tombent à l'eau. Donc, ils sont conscients que c'est juste des ingrédients utilisés pour la manipulation. Mais, le problème, où est-ce qu'il se pose? Dans le Hirak exactement, quand je parle de dogmatisme, c'est cette forme d'intégrisme qu'un certain courant islamiste, qu'ils soient de Rachad ou des anciens fils ou des frères musulmans non structurés qui ont le même objectif d'instaurer un état théocratique en Algérie, ils savent que la société algérienne a subi ce lavage de cerveau. La société algérienne a subi ce conditionnement
Donc, au nom de la religion, au nom de l'arabité et tout ça. Ce sont les mêmes ingrédients qu'utilise actuellement le pouvoir en place. Actuellement, même dans le Hirak, il utilise la religion, il utilise l'islamisme, il utilise la langue arabe, il utilise le drapeau amazigh pour diviser le Hirak. Mais si on regarde la prise de conscience qu'on a vue à partir du 22, nous sommes actuellement en recul. Pas totalement, mais on voit un certain recul. Un certain recul dans cette prise de conscience. Il y a les... Comment, pourquoi? Parce qu'il y a une certaine élite politique qui est élevée à la matrice idéologique du système, qui ne veut pas aller loin dans la conscientisation de la société, dans la prise de conscience de la société. Pourquoi ils ne veulent pas y aller loin? Ils ne veulent pas y aller loin dans l'explication, parce que à partir du moment qu'on pose le constat, on dit que le système a utilisé la langue arabe, a utilisé la religion, a utilisé des choses pour endoctriner la société et créer des divisions, et créer opposer les régions l'une contre l'autre, cette élite-là ne participe pas à déconstruire le discours, ce discours-là. Il refuse de déconstruire le discours du système, il refuse de nous dire que certains préceptes dans l'islam que le pouvoir utilise, ils sont faux. Il refuse de nous dire que l'Algérie n'est pas arabe, d'admettre la réalité historique de l'Algérie algérienne d'origine berbère avec toutes ses composantes actuelles. Il refuse d'admettre ça, même s'ils sont dans le Hirak. Pourquoi? Parce qu'ils savent que le pouvoir, c'est-à-dire dans leur tête, le système leur a préparé le terrain. Donc il faut élever le niveau de conscience de la société à un certain niveau maximum, il faut l'arrêter là. Parce que sinon, c'est dangereux pour leur arriver au pouvoir. Si ils participent à la prise de conscience totale de la société, le projet islamiste en Algérie n'aura plus sa place. Donc ce discours qui tend à mettre l'Algérie, à lui imposer son appartenance arabo-musulmane, elle tombe de facto. Donc, cette élite, elle est hypocrite. Elle ne veut pas participer à la prise de conscience. C'est comme, je vais donner comme exemple ici, c'est quand vous avez un prisonnier, un prisonnier enchaîné, au lieu de lui briser la chair pour qu'il devienne libre, non. On lui rallonge sa chair pour qu'il arrive au point où on veut qu'il arrive. Il ne faut pas qu'il dépasse le point A, le point B qu'on lui fixe. Ça veut dire que le citoyen, il est toujours enchaîné. Il est enchaîné par le système et complice avec la complicité de l'élite politique et intellectuelle. Quand on parle de dogmatisme dans le mouvement Sahirak, quand on entend cette élite-là qui te dit non au dialogue, non au débat idéologique, non au débat sur l'avenir de l'Algérie, mais on ne peut pas attendre la chute du système pour envisager quel type d'Algérie on va construire. Si on n'est pas d'accord maintenant, on ne pourra pas continuer ensemble. Parce que quand on est habitué au discours qui dit « Siyasa harb khida ». Ça veut dire que aujourd'hui, je milite avec toi, à tes côtés, je fais tomber le système, et demain, tu me dis « Voilà, je suis majoritaire, parce que le système a préparé la base électorale, il l'a déjà formatée depuis 62, ce n'est pas une insulte envers le peuple, mais actuellement, si on voit les réactions sur Facebook, le système il a fait des ravages. Dans le cerveau des Algériens, tu ne peux pas débattre, tu ne peux pas discuter, proposer tes idées comme réellement tu l'imagines. Donc, ils te disent pas de débat idéologique, pas de débat politique approfondi, sinon on va diviser le pays.
qu'est-ce qu'il a utilisé le système pour maintenir la division, pour se maintenir au pouvoir. Il a toujours dit, ne faites pas ceci, ne faites pas cela, parce que sinon on va diviser le pays. Et c'est le même discours qui est repris par cette élite qui est, soi-disant, dans le Hirak. Il utilise la même stratégie du système. Ne parlons pas de ceci, ne parlons pas de cela, cela nous allons diviser. Alors, j'ai fait la comparaison entre le système et cette élite, soi-disant, il faut le dire, islamiste, dans le Hirak, il n'y a aucune différence dans le discours. La différence, seule différence, c'est que, soi-disant, cette élite qui est dans le Hirak, il lutte contre la corruption, il lutte contre l'arbitraire, et le pouvoir en place, il pratique les deux. C'est la différence qui l'intéresse. À part ça, ils sont dans le même sac, ils réfléchissent de la même façon, ils ne veulent pas changer. Donc, comment veux-tu faire confiance à un mouvement pareil, à une élite pareille? Tu vas les accompagner, tu vas faire tomber le système et tu vas le remplacer par lequel? On ne sait pas. On n'a pas discuté, on n'a pas débattu. Ils refusent le débat. Mais dès que tu commences à leur forcer la main pour qu'ils disent au moins ce qu'ils pensent de l'avenir de l'Algérie, et ils te retournent vers 90. Ah, vous avez soutenu les militaires. Ah, vous avez arrêté le processus électoral. Et ceci, c'est des fuites en avant. Nous avons dit 90, la décennie noire, on doit la laisser à une commission de vérité qui va traiter son problème. Quand on aura une justice qui est debout, une justice qui est impartiale, une justice qui émane de la volonté populaire, à ce moment-là, on va discuter de la décennie noire. Celui qui a dépassé, celui qui a tué, celui qui a fait quelque chose, il va y avoir un débat, il va y avoir une commission d'enquête et tout ça va être tranché. Mais ne polluons pas ce débat du Hirak avec des questions de 90. Regarde comment ils essayent de torpiller le Hirak. Parce qu'ils te disent que c'est les démocrates qui poussent à la division. Si tu vas sur le site de Rachad, tu vas voir dans leur déclaration, et puis j'ai fait une capture d'écran, libération des détenus de 90. Est-ce que Yannis, c'est le moment de poser le problème des détenus de 90 dans le Hirak? Personnellement, je n'ai aucun problème. S'il y a un détenu de 90 qui est jugé ou qui a subi l'arbitraire, il faut qu'il soit réparé. Mais s'il y a un détenu de 90 jusqu'à maintenant qui a des mains, qui a du sang sur les mains, mon ami, je ne peux pas défendre sa libération. On ne sait pas qui est qui dans cette affaire-là de 90. Donc, ne polluons pas, ce n'est pas parce que nous ne voulons pas que les gens soient libres, mais nous n'avons pas toutes les informations. Alors, je sais que le détenu de Hirak, il n'a pas déposé de bombe à Al-Jusson. Je peux le défendre. Donc, je peux juste défendre pour le moment la libération des détenus de Hirak. En dehors des détenus de Hirak, laissons ça pour les commissions de vérité, laissons ça pour leurs avocats, et celui qui a été arbitrairement emprisonné, il va y avoir des réparations. Mais ce n'est pas le moment de ramener cette question dans le Hirak. Alors, c'est qui est en train de diviser? Jusqu'à maintenant, les démocrates n'ont pas divisé, les démocrates, ils appellent à la vigilance. Donc, nous sommes dans un dogmatisme. Ils refusent le débat. Parce que, dans ce Hirak-là, je n'ai jamais entendu, y compris sur la chaîne de Al-Maghribia, l'espace d'expression des islamistes. Y compris même dans les espaces des chaînes privées et de les chaînes du NTV, les chaînes à l'intérieur du pays. Il présente la démocratie gaélique. C'est le peuple qui décide. Mais comment le peuple va décider?
le peuple va décider d'une manière démocratique. Et c'est quoi cette façon démocratique? Quelqu'un nous rend les urnes, on va y aller aux urnes, on va voter, et puis la majorité, elle fera ce qu'elle veut. Voilà la définition de la démocratie pour eux. Mais ça, c'est criminel comme intellectuel, et c'est malhonnête intellectuellement et politiquement de maintenir ce discours. Parce que vous savez que la majorité n'est pas la démocratie. La majorité n'est que la... C'est-à-dire, si on accepte que la majorité gouverne et accède par voie des urnes et décide de ce qu'elle veut, ça ne s'appelle plus la démocratie, ça s'appelle la tyrannie de la majorité. Les minorités sont protégées par des chartes des droits et libertés, par des clauses qu'on ajoute dans les constitutions. On ne peut pas écraser une minorité parce qu'elle est minoritaire. Donc, à ce moment-là, il y a une certaine hypocrisie quand on parle de la démocratie et l'explique de la façon que ça les arrange. Parce qu'ils savent que la société, la majorité, est déjà prête, elle est déjà prédisposée à voter pour un tel courant, à voter pour une telle idéologie. Donc, si on ne règle pas le problème maintenant, je ne pense pas qu'on va le régler après la chute du système. C'est maintenant qu'on va régler ces questions-là. Et vu qu'ils savent, si on ouvre le débat sur ces questions maintenant, ils vont perdre du terrain. On va ouvrir, ils ont peur d'ouvrir les yeux au peuple algérien. Ils veulent le maintenir dans l'aveuglement, ils veulent le maintenir comme ça, manipulé, endormi par le système, pour s'offrir une majorité avec laquelle ils vont nous gouverner. Je t'assure que ça va être le califat qui va être installé. C'est ça le danger actuellement dans ce Hirak, et c'est ça qui bloque l'évolution du Hirak. Si on n'arrive pas à s'entendre sur ça, moi je n'ai pas vu personne parmi dans le courant islamiste ne parler de l'après-système. Pourquoi? Qu'est-ce que tu veux construire? Dis-moi qu'est-ce que tu veux construire. Je ne peux pas faire du chemin avec toi si je ne sais pas où est-ce que je vais m'en aller avec toi. Où est-ce qu'on s'en va ensemble? Non, il n'y a que dans toute l'idée, on va dans ça. On zara l'omba, à t'en faire le tour. Mout t'en faire le tour, la bouta on zara, un petit amazir, il a eu diwan, il a eu diwan, l'associationnaire de Storona. Il a eu diwan, il a eu diwan, il a eu diwan, et tout ça. Et mais le dernier, c'est le bon, un petit soin de Tamour, c'est la nouvelle constitution et tout ça. Ah ouais, il y a certaines questions, on ne va pas les toucher. Ah mais, الجزائر أرض عربية ساستوش با pour lui c'est une ça va يحفظ ذا يتحفظ la discussion qui dit ذا يتحفظ on arrête tout ici. Ça commence par le mensonge, donc ça n'ira pas plus loin. Donc أتنحبس ذا يني. Ça veut dire quoi tout ça? Ça revient à une seule chose. Dans la démocratie, dans un processus démocratique où les élections ne sont pas une solution dans toutes les questions posées. On ne vote pas certains concepts, on ne vote pas certaines questions dans une société. On ne vote pas l'appartenance culturelle, on ne vote pas l'appartenance identitaire, on ne vote pas la langue maternelle, on ne vote pas sur certaines valeurs. Ça, c'est le consensus. On les décide, on les fige, immuable, intouchable. Vous voulez voter? Il y a d'autres aspects sur lesquels on peut voter. On va voter sur l'économie. On va voter est-ce qu'on va construire des hôpitaux nakhatir. On va voter sur le modèle économique. On va voter sur le modèle de santé. Mais on ne votera jamais sur les valeurs algériennes. Les valeurs algériennes, elles se décident par consensus. On les maintient comme ça. Mais le SNI, non. Dans leur tête, c'est la majorité qui va décider qui tu dois devenir. Aujourd'hui, dans 90% d'Algériens, ils vont te décider, ben, c'est fini. Tu es né par hasard kabyle, mais tu es amarade. Je n'ai rien contre l'arabe, je n'ai rien. Mais c'est un débat qu'il faut trancher. Il y a trop de manipulation.
Donc, ces manipulations-là, si on ne se met pas ensemble à les déconstruire, nous n'allons pas libérer le peuple. Et si on ne libère pas le peuple, ce Hirak, qu'il est foutu. Il est dos à mur. Il est foutu, il est bloqué. Voilà, merci. C'est où cela va? مغاتصلتنيك وفات طس تنقضين لهن ذيك او يفهم تفهم منك كي وجدوا تيغي وتيغي لا خاطر كي نقضيو تسوات عند الغشقه تمقول نو غير بوين قارن دونك سي بو سكي كي نشد في الويتاكي وكنا ثورا سيدي سدون ثلاثه تنقضين ديال سنه السلطه كينيك الله اناليزا كينيك ما تدكم فريد ديال ثلاثه شخصيين ديال شخصيه أكيد دينا كيني ديو تتكني ما غير هذا كينيك نا لارتيكل كينيك دو كي داس تيرا كمالا اسقسم زوارو دوك سقسي كي وسلاتا اسكو لا ريفولوسيون بوغ ابوتير سون اورغانيزاسيون نو تيغ ولا ميلا ولا شتو دسا الزفيرس اسكو تينجحون غير بزاف حريش ويسي نو سقسي دو تون ريفليشير اي بروبوزي ان سيستيم الترناتيف او سيستيم اكتويل الا وين نظن ام شي لي وين نظن كيان أسخ سير أحريش ويس ثلاثة وكسيكير أنجيرو ويس ثلاثة دانيك سي كوال لو رول دو ليليت دون سيت ريفوليسيون ذا شور إزمرن أخدمن ويدي جبدن لقلام كني قاسي من عزم نا ويدي غران ليليت ذيرو لكي ذا شور إزمرن أتخدم هاث سلام مرة كمال شوف لس نسخسين أكيد ما كنتن ذا شو تسيري ريثين تنبغ تراشي تحاول صمتو تردي داك الجيود توموت الحراك سيت ريفوليسيون دي سورير ne pourra pas aboutir sans organisation parce que nous avons un système qui a plusieurs tours dans son chapeau et nous avons un peuple en dehors de la Kabylie, qui n'est pas habitué à la lutte sur le terrain. Et troisième élément, nous sommes bloqués, nous sommes coincés par le slogan « Silmiya, Silmiya ». Parce que dans la tête des gens, « Silmiya, Silmiya », ça ne doit pas sortir du cadre de la marche du nettoyage des rues et retourner à la maison. Ça, ce n'est pas Silmiya, Silmiya. La révolution pacifique veut dire utiliser tous les moyens pacifiques sans recourir à la violence pour mettre le pouvoir en place hors d'état de nuire. Mais les moyens dans une révolution pacifique, il n'y a pas que les marches. Il y a d'autres moyens de lutte. La grève générale est un moyen de lutte. La défiance politique est un moyen de lutte. La non-reconnaissance de l'État et du pouvoir est un moyen de lutte. Donc, il y a plusieurs façons de lutter. Mais comment arriver à faire accepter ces moyens de lutte au peuple ? Si l'élite ne s'implique pas, l'élite qui est proche de chaque région, dans chaque région, qui est proche de chaque catégorie de citoyens, par catégorie d'âge, par sexe, il y a des femmes qui peuvent convaincre des femmes, il y a des intellectuels qui peuvent convaincre à leur niveau, il y a d'autres qui peuvent vulgariser pour encore élargir le message pour qu'il arrive à toutes les couches, à toutes les régions, à tous les recoins d'Algérie, pour enlever cette peur envers ces moyens de lutte. Donc, actuellement, comme je l'ai dit, l'organisation, elle doit se faire autour de l'unité d'action. D'abord, s'entendre sur l'unité d'action. Si on arrive à s'entendre sur l'unité d'action, c'est déjà beaucoup. Si on arrive à faire un appel pour une grève et va être relié par tout le monde au niveau national, c'est déjà beaucoup. Donc, ça c'est une forme d'organisation sans décider de se donner des chefs, non, rien du tout. C'est une forme d'organisation
Quand on parle de structuration et d'organisation, ce n'est pas pour donner des chefs, mais c'est pour coordonner les actions, aller vers l'unité d'action. Donc, pour ta question, si on continue de cette façon-là, on n'arrivera pas loin et le pouvoir réalisera son agenda d'une manière très facile. Je te garantis, demain, il appelle à un référendum sur la Constitution, il va passer comme une lettre à la poste. Demain, s'il organise des élections législatives, je t'assure qu'il va les réussir. Comme il a réussi à nous imposer les résultats du 12-12, il va faire la même chose. Donc, le pouvoir, il a les moyens. Mais nous, on ne sait pas donner les moyens. Par faute d'organisation, de coordination. Voilà. Ça, c'est la première question. La deuxième question, c'était le système. C'est quoi? Alternatif. L'alternative à ce système. Voilà. L'alternative au système de gouvernance, non, au système du Hirak. Système actuel, non, la gouvernance. Si on parle de gouvernance, l'alternative au système, c'est que si on décide, on ne peut pas aller de l'avant contre le système si l'opposition tout en entière, dans son ensemble, ne s'est pas entendue sur des préalables. Et il faut des préalables sur lesquels on doit s'entendre. Si on ne s'entend pas sur ces préalables-là, on ne peut pas aller vers une constituante, parce que il faut aller vers une assemblée constituante, il faut une assemblée parlementaire qui va élaborer une constitution. Ça veut dire que cette constitution-là qui va traduire les aspirations du peuple, les revendications exprimées sur le terrain. Pour arriver à cela, il faut une assemblée constituante. Ça veut dire, si on n'arrive pas à s'entendre comment sur ce qui est immuable et sur ce qui est... parce que c'est des chapitres dans la Constitution. Il faut s'entendre sur ça. Si on n'arrive pas à s'entendre sur ces préalables-là, on ne peut pas avancer. On arrange le système. On arrange le système de rester à sa place. Maintenant, il y a le discours de ceux qui ne veulent pas de ce consensus parce qu'ils savent s'ils arrivent dans une assemblée constituante, il va te dire, OK, allez, l'égalité des sexes, on va le soumettre au vote. Est-ce que c'est légitime, est-ce que c'est normal de soumettre l'égalité des sexes à un vote populaire? Tu vas demander au peuple de trancher sur cette question. C'est malhonnête. Ce ne sont pas des questions à soumettre à un référendum ou à un vote populaire. Ce sont des valeurs universelles non négociables. Si on se met d'accord, on les consacre dans une nouvelle constitution, le reste, ça va passer sans problème. Ça va être une guerre, un débat d'idées sur des orientations. Chacun a sa vision sur l'économie, chacun a sa vision sur... Mais sur certaines questions, certaines valeurs universelles, on ne vote pas. Mais actuellement, justement, cette élite-là qui doit nous faciliter la tâche, elle est en train de présenter dans son discours ces valeurs universelles comme si c'est des valeurs occidentales. C'est comme si les Berbères en Afrique du Nord n'avaient pas consacrer la l'égalité des sexes, quand on a désigné, quand Kaina a été, Dehia a été la reine berbère, quand Fatma Soumer, après les armes, ça c'est une égalité consacrée, donc on ne revient pas là-dessus. On ne va pas soumettre au vote ça, on ne va pas dire aux gens de voter, est-ce que vous êtes pour ou contre l'égalité des sexes. Ce sont des valeurs universelles, c'est fini, on les dépasse. Mais ils maintiennent encore le débat là-dessus, ils créent de la zizanie
parce qu'ils ont des objectifs idéologiques et on ne les laissera pas. On ne les laissera pas. Actuellement, يعني, il y aura le Qalmoun à l'édard. Mais de notre rien à qui n'est pas de l'adjou. Dès qu'on s'exprime, ils nous attaquent, soit disant, pour nous faire taire, parce que c'est comme si nous sommes nous sommes le danger pour le Hirak. Mais le Hirak ne vaut rien si on ne décide pas de l'avenir. Ce Hirak ne vaut rien si on ne règle pas les questions d'avenir maintenant. Donc, ça sert à quoi d'avancer où? Où est-ce qu'on va y aller? On va dépasser la Tunisie et rejoindre la Turquie? Non! On va y aller à Doha? Non! On restera à Algérie avec nos valeurs. Si vous voulez construire cette Algérie ensemble, on va la faire ensemble. Si vous voulez arrêter de stigmatiser, il faut qu'ils arrêtent de responsabiliser, parce que c'est hypocrite ce qu'ils sont en train de faire. À chaque fois que tu lances le débat, ils sont en train de diviser, ouais, comme je l'ai dit tout à l'heure, ils sont dans la même stratégie que le système. Donc, le débat est ouvert. Les alliances doivent se faire. Si on ne peut pas se mettre à la table, il n'y a pas de problème. Des déclarations d'intention, ça suffit. Faites des déclarations. Assumez vos déclarations. Mettez-vous au diapason de la société. Arrêtez les manipulations. Voilà ce qui va sauver le système. Mais tant que vous restez crispés sans rien dire, campés sur vos positions idéologiques, et dès que quelqu'un parle, vos snipers commencent à l'attaquer, ça n'arrivera jamais à bout. On ne va jamais construire quoi que ce soit. Et le système, il est à l'aise. Ils sont champions dans cette affaire-là de coloriage. Dès que tu parles, c'est DRS. Dès que tu parles, il est envoyé. Ah bon? Ah oui? Il faut que je taise mes idées. Il faut que je me mette à, comment ça s'appelle? Il faut que j'arrête d'exprimer mes idées, sinon je suis un mauvais citoyen, sinon je suis un diviseur du Hirak. C'est pas comme ça qu'on va construire. Et c'est tout le monde est conscient de ces enjeux-là. Tant qu'il continue à faire la même chose, le Hirak, il restera au point, il n'avancera plus. Et ils ne sont pas les responsables. Ils seront, eux, les responsables. Donc, c'est clair et net. Le Hirak, il va avancer si vous voulez qu'on se mette à table, discuter des préalables, fixer le débat définitivement sur ces valeurs universelles, sur l'Algérie de demain, et le reste va venir. Chacun va créer un parti politique, on va se garantir les conditions nécessaires pour créer des partis politiques, pour organiser des élections libres et honnêtes, et chacun va gouverner selon ses idées, selon la volonté populaire, mais la volonté populaire ne s'exprimera pas sur certaines valeurs. Voilà. C'est ça le... إلا وتكسان جارو ذات كسان جارو أيلين سعن إسعسين لحريش ندارني أحريش مزوارو كيف كيف فوفر بو دي باسي لي كليفاج ديولوجيك او سان دو موفمون دو موبيليزاسيون كي مسمى الحراك مسمى الحراك دارني أحريش مسين نسقسي وقيلا دو الأخرى تيلي إن سورت دو شارت كومون باش كنيو دي تساوى ذا وين يضغاني كنيو ديك سكوس نين تساني من قار ثمانية وث ثبركة طالع دي تساني نوار ذو لقرات اللي راها لشارت كوميون كي تتسامى دي قومة كي غادي نكي ذا شو تساري ثني كي فيسك ساين نكي تنبت يا رشيد دونك رابيد مون كان باش كنا عطلا تاسين في الوقت دونك باش بور ديباسي الكليفاج دابور ان الفو افوار دو لونيتي. Ce n'est pas facile de demander d'honnêteté en politique. Mais pour le bien du Hirak, le bien de cette révolution, il faut attirer, gagner, capter la confiance des gens, des courants, des partis, des individus, des groupes avec qui tu veux travailler. Parce que nous avons un monstre au pouvoir.
Nous n'allons pas le faire tomber si entre nous on se donne des coups. On ne peut pas avancer. Imagine un groupe qui court, chacun donne des coups à l'autre, puis on ne va pas arriver. On ne va pas arriver. Donc, c'est le minimum, c'est de créer un climat de confiance. Ce climat de confiance-là, on peut le traduire à travers un pacte, une charte qu'on va tous élaborer dans le consensus pour aller par la suite à une préparer l'organisation d'une conférence nationale. Il est inévitable, cette conférence nationale qui va regrouper tous les animateurs du Hirak, tous les représentants de chaque région, de chaque association, de chaque parti politique, pour créer un front commun contre le système. Voilà une démarche rationnelle, une démarche logique pour faire tomber ce système. Mais rester dans cette démarche actuellement d'attaque croisée, de chercher à affaiblir l'autre pour que je me positionne mieux que l'autre et tout ça, ça c'est des manœuvres politiciennes. Nous l'avons vu, le 19 juin, Rachid a reçu une gifle, hein, vous l'avez vu. Il s'est précipité à appeler les gens à marcher au niveau national. Voilà, c'est pas, je ne suis pas en guerre avec eux, mais il faut juste les rappeler à l'ordre qu'ils sont dans l'erreur. La guerre de leadership, il faut qu'ils arrêtent ça. Ils ont cru que c'est eux le mouvement, ils ont cru que c'est eux qui contrôlent le mouvement, le peuple allait répondre à leur appel. Donc, ils ont pris l'initiative comme ça, et puis ils ont appelé à la reprise du Hirak, la marche, le 19 juin. Il n'y a pas une autre journée, les gars. C'est le boumdianisme, clair et net. La journée, on va célébrer le boumdianisme, clair et net. Donc, ça, ce n'est pas une manœuvre de récupération. Heureusement, le peuple n'a pas marché. Allez, on est dans les médias, on est en politique. Si un mouvement appelle et le peuple répond, c'est toi qui guides. C'est ça la démonstration de force. Donc tu es la force. Donc là, les gens t'ont pas suivi. Donc les gens t'ont giflé, le peuple t'a donné une gifle. J'espère que tu l'as bien reçu et la prochaine fois, tu dois tenir compte qu'il y a des partenaires avec qui tu dois travailler. Donc tu dois définir tes positions, tu dois dire. Et aussi, on ne veut pas trop parler d'eux parce que. Mais c'est eux qui sont en train d'être agressifs sur le terrain, dans l'immédiat actuellement, contre tous ceux qui veulent éclaircir la situation. Donc, pour dépasser tous ces clivages-là, qui sont d'ordre idéologique, mettons-nous à rédiger cette charte. À tout le monde va la signer, tout le monde va se reconnaître dans cette charte-là. C'est avec celle-là qu'on va y aller vers une conférence nationale et faire front commun contre le système. Et cette charte-là, elle est claire, elle va porter. Nous avons ici au Canada la Charte des droits et libertés. Nous avons une charte qui défend les minorités, qui protège les minorités contre les majorités quand elles arrivent au pouvoir. Donc, et on peut rédiger cette charte-là et construire un front commun, comme je l'ai dit, contre le système. Voilà la meilleure façon de dépasser le clivage. Il ne faut pas appeler les gens à arrêter le débat. Le débat, il va se poursuivre, mais dans le respect. Seulement, les gens actuellement, qu'ils sont soi-disant animés de bonne volonté, de dire que exclure tout le monde. Il y a une troisième voie. On est la troisième voie. On exclut les islamistes, on exclut les démocrates laïcs, on exclut nous sommes parce que nous sommes en train de diviser. Ça ressemble un peu aux idiots utiles hein, dont on parle. Parce que cette voie-là, c'est la voie des idiots utiles. Réellement. Parce que vous n'êtes pas plus sage que les autres. Hein. Vous ne pouvez pas aller dire que nous voyons mieux les choses que vous. Restez tranquille, s'il vous plaît. Parce que vous n'êtes pas les mandatés de qui vous a mandaté pour diriger la scène, qui vous a mandaté pour modérer la scène, dire à X ou Y, taisez-vous, fermez-la, ne parlez pas de décès, vous allez diviser. C'est quoi ces donneurs de leçons-là? C'est quoi? Restez tranquille.
Restez tranquille, vous êtes en train d'étouffer le débat. Vous êtes en train, justement, vous êtes le problème réellement. Taisez-vous parce que vous êtes le problème. C'est de cette façon-là qu'il faut leur dire à ces gens-là, parce qu'ils sont en train de polluer le débat dès que tu élèves, dès que tu parles, dès que tu commences à parler de choses utiles pour l'Algérie. Non, on va diviser. Ah, rien à diviser. C'est dans le débat que jaillissent les idées et c'est de cette façon-là qu'on va construire cette nouvelle Algérie. Sinon, en se gourre, on ne va rien construire. Voilà, merci. تنميتك ما تنميت في ثيرتك إنك في شخصيا كانت الدنيا في زوارة تصلت وزل ليس أن هنا بيكون في كيان تنقيت وغا ولي كان جارو أولا جارو تدنيني في ذوك لي خطر لكن تيد نفدا le 22 février نفدا تيد ذوك لي donc ça a été commencé ça a démarré dans l'Union, dans un seul objectif de remplacer ce système par un nouveau système démocratique qui va être issu du peuple dans le respect de son choix. Mais pour arriver à cela, nous ne pouvons pas échapper le débat d'idées, nous ne pouvons pas échapper même le débat idéologique. Parce que c'est la réalité, il y a des craintes, tout le monde a des craintes, tout le monde essaie d'imaginer l'Algérie de demain, comment elle sera faite, donc c'est normal, c'est légitime, mais il faut que ça soit dans le respect. Il ne faut pas que ce soit une guerre, mais il faut que ce soit un dialogue, il faut que ce soit un débat construit autour des objectifs. Donc pour arriver à cela, il faut s'ouvrir, il faut que tout le monde s'ouvre, il faut enlever la peur. Des deux côtés, la situation actuellement tend à se bipolariser, donc il faut, même s'il se bipolarise sur le plan idéologique, mais il ne faut pas que ça crée une division. La division, ça va déranger cette révolution. Nous avons besoin de rassembler nos forces pour arriver à faire face à ce système. Mais pour rassembler nos forces, il faut qu'il y ait de la confiance. Il faut créer ce climat de confiance. Ce climat de confiance ne peut pas être créé si on commence à jeter les balles chacun dans le côté de l'autre, à s'attaquer mutuellement dans le Hirak. Et nous n'avons pas besoin de ça. Et puis ceux qui prennent aussi la troisième voie, c'est pas le meilleur choix. La troisième voie n'est jamais le bon choix. Ça veut dire que nous sommes plus propres que tout le monde. Vous n'êtes pas plus propres que tout le monde. Vous faites partie de ce Hirak. Positionnez-vous, donnez votre avis. C'est comme ça qu'on va construire l'Algérie de demain, dans le respect, la main dans la main. J'espère, je sais qu'on va arriver. Et merci pour l'invitation. Et merci pour ceux qui nous écoutent. Et à la prochaine.